Staraj się nie mówić tego samego co ja. Pytanie numer 1. Wybierz owoc, który jest cały czerwony. Jeśli wybrałeś jabłko, to odpadasz. Nie przejmuj się, jeśli zostawisz lajka, to dostaniesz darmowe odrodzenie. Pytanie numer 2. Nike czy Adidas? Wybór Nike'a jest bezpieczny. Jeśli wybrałeś Adidasa, to chyba powinieneś zacząć słuchać się Chase'a. Mówiłem ci, żebyś wybrał Nike, ale jeśli zostawisz nam suba, to dostaniesz ostatnie odrodzenie. Pytanie numer 3. Zostaw komentarz używając wybranej emotki. Sam nie wiem, musisz wybrać mądrze. Jeśli wybrałeś tą emotkę, to jesteś zbyt przewidywalny. Pytanie numer 4. Kto wyskakuje ci jako pierwszy po naciśnięciu udostępnij? Jeśli to twój najlepszy przyjaciel, to niestety odpadasz. Jeśli nas subskrybujesz, twoje życie staje się lepsze.